Zangkhawbung bu bung 6-na. Sikpui ruoi ang tawpa kar hni pum hlum an chen. Kum 1959 Christmas le kum 1960 kum thar lawm a ṭum ṭik chun lengkhawmna khuong rina la cham zing pumin lo neituhai chun zau dang bawin ram tuk an rel ṭan nawk ta a. Lekha inchuktuhai khawm pawl thar kaiin hma thara an pu ṭan nawk ta a. RTT khawm February thla bula Sielmat Christian High School-a an admit a, a pute, a pu nauhai laia a tlum tak pawl 10 inchuk lai le chun cycle-a inphurin sikul an kai hlak a. Chuong laia an headmaster chu H. Thanglawra a nih. Sikul thar ni sien khawm an headmaster chu zirtir thiema mi hrilfak le hmingthang a ni leiin mi'n an hur a, naupang khawm an hau hle. Sielmat Christian High School hi February ni 11, kum 1959-a Indo-Burma Pioneer Mission enkawlna hnuoia kohran Independent Church phun a nih. Hi IBP Mission hi Manipur sim thlanga chanchin ṭha hung put luttu sap tlangval Watkin Roberts-in a phun a nih. Ama hi kum 1910 February khan Senvona a hung a, thla hni hnunga sikul siema rawngbawlna sin ṭan dingin tirko pathum a hung tir a, ringthar an lak hrat leiin kohran phun a hung ngai ta a, a hming dingin Thadou Kuki Pioneer Mission an buk a. Chu kohran chu hung pung peiin Tripura, Cachar le Manipur ram hmun dang danga a hung indar a. Chuleiin hming huop lien lem ngaituoin kum 1922 khan North East India General Mission, NEIGM, tiin an hung thlak a. Hun iemani chen tlung taka a fe hnungin America ram tienga ama ṭhangpuitu dinga a ruot H. H. Coleman chun buoina a hung siem a, mission an chupui a, kohran chu a hung inṭhe ta a. Sawrkar rorelna hmaa inhek buoi a nuom naw leiin sap tlangval chun NEIGM chu a chan pha ta a nih. Amiruokchu ama la dit pawl mi tam lem an ni leiin a rawngbawlna chu chawl chuong lovin a sunzawm pei a. Ama zuitu kohranhai chu Indo-Burma Pioneer Mission tiin an hung inbuk nawk ta a nih. Coleman hekna leiin Manipur sawrkar chun a ram sunga mission dang phun thei lo dingin thupek khau tak a siem a. Sap tlangval zuituhai chu an dawl zawr nuom bawk si naw leiin mission phun si lovin mania inenkawl kohranin an ngir a. Kum 1930 khan Pherzawl-a Independent Church tiin an hung inko ta a, chu chu hmingin an hung put sawng ta a nih. Amiruokchu sawrkar khukhirna leiin biekin khawm an nei awi a ni naw a, a tawpa chu an hung chau ta hle a. Chu khukhirna chu insuttir dingin an nawr zing a, kum 1941 khan an hung sut pek a. Amiruokchu an sut ruolin an hotu tak Taisen chu sawrkarin biekin bawl a khap chu bawsitua ngaiin Manipur-a inthokin an hnawt suok a. Pastor Thangngur enkawlna hnuoia Independent kohran chu a ngir hram hram a. Chuonga hrat naw taka an fe lai chun an hotu dit tak Pastor Thangngur chun December ni 20, kum 1943-a a lo boralsan nawk hlau el a. India ramin zalenna a hmua inthoka kum hnina, kum 1949 khan Independent Church chun zalenna fihlim a hmu ta chau a nih. Kum 1956-in Rochunga Pudaite chu IBP Mission-a Organizing Secretary-a ruot a ni a. America-a hmunpui ding a khur ṭan a, ama hi pa fel le thil riruong thiem tak a ni leiin hma an hung sawn ṭan hle a. Sielmat Lalpa Luia ram peka chun hmunpui an hung indin a. September kum 1956-a inthok an hlu ṭan a. Kum 1958 khan H. Thanglawra, Jiribam-a Block Development Officer sin chel lai chu high school phuisui tak hawngpui dingin Rochungin a fiel a. Vawkpui chu a bu la bawk a kir nawk hlak ti angin Thanglawra chun zirtir sin a tlansan ta hnung chu a thara ṭan nawk dingin a lalṭhungpha hlu lai chu a hung maksan a. February ni 11, kum 1959-a Sielmat Christian High School chu a hung indin ta a nih. Mihriem chu ei thiemna, theina le chemkalna zawng hre a, chu hmuna chun nghet taka ei inphum tlat chun thil ropui ei thaw thei hlak ang hrimin Thanglawra zirtir thiemna zawlaidi chun mi a hip a, naupang lak seng lo khawp hielin an hung bawr nghal a. RTT khawm chunga mi hrilfak hotu hnuoia lekha a hang inchuk thei chu hamṭha an ti hle a. Amiruokchu thla khat a su chau ti chun rambuoiin a hung nang a, kum khat zet sikul kai a chawl pha ta a nih. Chu buoina chu Kuki Hmar indo an tih. Tarik ni 8, thla 2, kum 1960 zan dar 2 vela Tamenglong biela khaw pakhat a hming Rovazawl an ti chun hmelma laka inthokin kangmei a tuok a. Chu kangmei va bu chawi chun Manipur rama Kuki le Hmarhai chengna Churachandpur, Jiribam le Tamenglong bielhai chu dengin khaw inṭhal khuma chappui kangvai lai ang elin chu mawlna meipui chun a kang ta put put el a, a sawp chu nasa tak a nih. Rovazawl khuohai chun Hmar biela an unauhai kuoma thil hung tlung mak tak hril dingin zuolko an tir nghal a, zuolkohai chun an khuo chu Kuki volunteer-hai raw a ni thu le Hmarhai do an tum thu chu an hung hawn ta rup el a. Ramre dei vawng vawng laia sun changa varung chawl hadam lai ṭhawng tho phut ang elin chu ri chun mipui chu a ṭhawng nasa hle a, inveng dan ding ngaituon an inphi vel ruoi el a. Hmar National Union President thar Pu S.K. Hrangchalrawiin inhumhim dan ding ngaituon Pherzawla ropui an rel a. Zuolko palaihaiin Kuki ral hung hrang mek thu an hung intlun chu an hung san ding an hriet si naw leiin ring harsa an ti hle a. Amiruokchu mit le na dawa an hang inching meu chun an nak le sipai pil lung chu an lo suntu ta zing a nih ti an hriet ta a. Upahai thusimin fingkawt le mankhawng lantu ka tih an lo ti hlak chu hung indikin vangduoina chi hni, mautam ṭam le indona chun a ruolin Hmar biel ram thlamuong tak le buoina inleng ngai nawna hmun chu furtui lien angin a chim ta a nih. Ni tinin thu mak tak tak a vuong vel a, thu ur thiem le khelhip aiin ngaithlatu an hau a, mithai dawp le nunau thla a phang a, beidawng hun hi Pathien ei hriet fuk hun a ni hlak ang hrimin ṭawngṭaina chang hre ngai nawhai khawmin ngo khum khawp hielin chungtieng an hang sukbuoi a. Suna chun khaw tina nunghak tlangvalhai silai hlo suk ri chu an inthum hrawn chur chur el a. A ṭhenin inhumhimna kul an bawl bawk a, zan a hung inthim a, ṭitnain thla a zar a, ni danga dumade var zak zak mawi ti em em a, miin an thlir nghawk naw hlakhai chu lungsuk ṭhawngtu hmelma kawlphe mei angin a hung inchang ta vawng a. Muong lai huna paro rum le inhan taw hrat, mi vau pumna le mi huoisen anga insal tam tak chu a sase hun meu a hung tlung chun uihmur vuk ang elin an inrel duk duk a, pasalṭha le mi huoisen chu hmai ruol an ni nawh. Chu buoina chun Hmar biel chau deng lovin Tuiṭhaphai khawm a nghawr nasa hle a, zana makhata invak chu hril lo, insung luma khawm imu intu lo an tam. Buoina riin RTT a deng ni chun a sunghai a ngaituo leiin fak le dawn khawm a zawng hlei thei naw a, ṭuong dunga an vel an vel a. An khuo Zampui chu buoina runpui a chimna hmun a na, buoi inṭan hnungin an chanchin hrim hrim a hriet ta bawk naw leiin a sunghai chu a ngaituo hle a. A lungrila thil dang an leng thei si naw leiin a puhai phal naw sa san volunteer ramsan dinga fehai chu a zui ve ta a. Sun zan zawma an fe hnungin an khuo an tlung a, ralkanga an thang dan nekin a lo thlamuong um lem ti mit ngeia a hmu chun a lawm hle a. Chu hnung chun Zawlzam, Tulbung, Khungzang, Thingkal le hmun dang danga Kuki khuohai chu hluosuoka an raw pek ta leiin mi tam tak chu himna zawngin Zeikul, Tuirung kama rawl i chawi vel hmuna chun an tlan khawm a, amiruokchu Hmar volunteer haiin suok thei lo dinga an inhuol khum tlat leiin an bei a dawng hle a. Chuonga Bela huon sangir hmuna an um lai chun Manipur-a ADC Mr. Hibson Roy chu remna siem dingin sipai tam tak leh a hung a. Zeikula intanghai chu a hung ṭhuoi suok ta a nih. Tarik ni 6 July, kum 1960 zanin inkap chawlna thu an puong a. Tarik ni 19 July, kum 1960 chun inremna sa ui an lo that ta a nih. Buoina a re fel chun sikul lut an hnu ta bawk leiin RTT chu Khawzawl tieng kir el lovin Zampuia purphur vela a sunghai sawmdawl dingin a cham bang ta lem a, ṭam a nasat em leiin sawrkarin ṭamhai sawmdawlna dingin lamlien chawva inhlawna a siem a, chutaka chun nitin an hlaw hlak a. A nu Hrangi khawm chu ni dang nekin a ṭha ta lem leiin an insunga inhal insel a tlawm ta a. November thla bula Tuiṭhaphai tieng bu ata a puhai san hman dingin Khawzawl tieng a kir nawk chau a. Kar thum zet chu bu at le bu vukin a buoi cham chi a. Kawngkham em ema sin a thaw lai chun ieng dang nekin lekha inchuk poimaw zie fak hmupui khawpa an chuk naw chun a dam sungin lo sin a thaw ding a ni ziehai chu a hriet suok zuol leiin kum thara chun nasa nawk zuola inchukna tieng ṭhang la dingin lungril a siem a, sikul a la kai bawk si naw leiin a hun awla a ruolhai zuiin nunghak a leng ve zeu zeu hlak a. Amiruokchu Pherzawla a kai laia ngaizawng a nei leia exam-a a thaw siet pha zie chu a lungrila a la um zing a, a thei phawt chun ngaizawng nei naw hram hram a tum lungril a. Iemani chen a hang leng zeu zeu hnung chun venglai nunghak pakhat Lungkim an ti chun a mit a lak riu el a, a nunghak mitmei khawm hmuin a hriet bawk leiin a hriet naw karin a lo ngaituo nawk veng veng hlak a. Lungkim chu an khaw tleirawla hmelṭha pawla an hril Silmat Christian High School-a pawl riet inchuk lai a nih. Insung che thei le hninghnar pawl an ni leiin mi inza an phur a, tlangval khawm lengtu a hau hle. A nu le pahai chun lekha thiem inneitir ngei an tum a, college kai lai, BA zo ṭep khawm lungrila huol ruk iemani zat an nei a. Lungkim chu nu le pa thu awi thei tak ni sien khawm, mania ngaidan ching tak nei mi, a dit zawnghai chu an hausak pasiet le ngirhmun insang le inhnuoi thlir lova, an mihriem mihriemna tieng thlir lem mi, zakse hmel deuva inlang, ana chu a hmun zira ngaidan hui taka hril ngam mi, nu inngaitlawm tak a nih. Pathienni voi khat chu RTT le a ruolhai chun zing inkhawm ṭinin Lungkim an leng a, chunga an lo ṭhung ṭhap lai chun Shillong-a inthoka hung BA inchuk lai pahni Christmas chawla hung suok, sawrkar chawmna suma an inṭhuitir suit thara nal taka incheihai chun an hung leng ve a. RTT chu a zam lungril hle a, mawng det lo dovin a ṭhung a, a ruolhai hlak chu ṭinzai an rel bawk si nawh. Shillong boruok lo dawng ta, thiemna iemani chen inchuka, mi nungchang le hawiher iemani tawk lo hmu ta an ni leiin an titi chu an sang hle a. RTT chun tam tak chu a man phak naw a. Shillong chanchin vel, club-a an leng thu, Ward's Lake vela zan tienga an inkar thu le thu dang dang an hril a, RTT chun a ngai nuom hle a. Chunga an titi lai chun RTT bula ṭhungpa chun a chanchin an dawn a, a hang hril chun, "A ni ngei chu ti, kei khawm Pherzawl High School-a kai ve hlak tho ka nih, i la naupang a, i mi la hriet naw a ni chu. Pawl 10 i tling pha leh nang khawm kan college-a hung kai ve rawh," tiin a fiel a. RTT chun a lungrila a lo hisap phak ngai naw ni sien khawm kai ve thei ding awma a hang insie reng reng lei chun chu pa chu a ngaisang zuol sawt a, ana chu a ngirhmun hre zingin, "Keini ang dam chun inchuk pei thei khawm ni ta hrim inla, Shillong chen chen chu mel phak hlak ei ti mi, pawl 10 khawm hi ka tling zo ngut khawm ka ring nawh. Mi'n harsa hlein an hril si a," a ta. Lungkim chun a lo zawm ve a. "Hman chu a kaina taphawt a, a pakhatna la zing hlak a nih, pawl 10 tling sa a kan sie a nih," a lo ti var a. Lungkim lallukhum inkhumtir chu RTT chun phu naw inti hle sien khawm a lungril takin a lawm a, an zak bawk a, a na par a sa ham ham a. Chunga an titi lai chun nuhmei committee-a ṭhang zo Lungkim nu chu a hung tlung a, Shillong tlangvalhai a hang hmu chun a par hle a. Pakhat lem chu a naunu pasal dinga a lo huol ruk laia pakhat a ni nghe nghe a. Lungkim nu chun thingpui an lum a, fel takin a naunu chu an semtir a. An titi an hnik bawk leiin RTT chun a bula ṭhungpa thingpui naw chu a no sawnin a lo lak pal a, a hang dawn chun a thlum a lo ni hlo el. A thingpui dawn ṭan hlak kha a thlum a ni si naw leiin mi hriet hman hmain a sie nawk vat a, a no tak tak chu a lak a, a dawn ta lem a. A no chu a hang pangaiin a la hang ran a, thil um dan chun a lungril a sukhawi naw hle a, hang hril lang chi a ni bawk si nawh. Lekha a thiem pha chu mi nauhaiin an ei bik naw ding zie a ngaituo a, chu chun a lungrila tumruna insang lem a pek a. Sawt naw tea Shillong tlangvalhai chu an ṭin a, Lungkim le a nu chun tul chen an van thla a. RTT le a ruolhai khawm ṭhung sawt ta lovin an ṭin ve nghal a. A ruolhai thingpui dawn chu a thlum le hang fie a nuom leiin Tula chun RTT-in, "Ei thingpui dawn kha ka bau a suk thlum put zing a, Meitei nu kuva fak ei chak el a ni naw mi?" a ta. A ruolhai chun, "Chu, nanga no chu chini an inthlum bik a ni, keini dawn hlak kha a hang a na, i va lak bik de," an ta. A dar an ben a, an innui dar dar a. RTT chun inveng takin, "Khai, khai, khai, thu lak kawi in ching taluo, chini an inthlum bik ka ti lem, ei thingpui dawnin ka bau a suk thlum ka ti el a ni naw am?" a ta. Lungkim chu dit hle sienkhawm, Phuhlumin Chawngmawi lak a tum ang chau nia an ngai leiin RTT chun insikieng a tum hram hram a. Kum a hung thar a, RTT chu pawl kuo inchukin Silmat Christian High School-ah a kai zawm a. Kum khat a chawl leiin Lungkim le pawl khatah an hung um ta a. Khaw hmun khat, kaina hmun khat, pawl hmun khat, lungril hmun khat le nuom zawng hmun khat an ni leiin nitina intlawn vel chu inhawi an ti hle a. Insikieng nekin nitin elin Lungkim chun a hip hnai deu deu niin a hriet a, ama le ama an thei da hiel hlak. Lungkim chun cycle a nei a, amiruokchu RTT le kea intlawn chu lampui intawina ni lema a hriet tlat leiin chuong lovin a tawlin a tawl lem hlak. Intlawn zing zing hai sienkhawm hmangaina thu an la hril ngai naw reng reng a, an inngaina ve ve ti ruok chu tu hril an ngai nawh. RTT chun Lungkim nu le pahai mit sukkhamtu mei mei ni an lau leiin a chang chang chau ruolhai zuiin a leng hlak a. Lungkim ruok chu homework le lekha indawn sun lamin RTT puhai ina chun a leng hlak a. Chuonga an inkawp rawn tak lei chun khawtlang khawmin an hung dem kawp ṭan a, chu chu thei da nekin an lawm ruk ve ve a. Zirtawpni chawhnung vawi khat chu RTT le LK chu inhmaw lo deuvin kein an lawn a. Lungkim chun a pangngaiin a cycle chu a tawl a. An ruolhai chun an fe pel zung zung a, anni chun ngaisak lovin an titi mel mel a. Lungkim chun, "U Thang chu in du em el, leng khawm i hung leng nuom ngai naw reng reng a, i hung leng ve sun hlak, mawnga hawl ang elin i suk nawk el si a. Sawmihai ina hlak sawt deu deu i leng hlak ti ka hriet si a, tluk lo rim chu an innam chieng ngei," tiin nur thusim a hril phawng el a. RTT chun, "Kim, ka nuom thu ni sien chu sun le zan i bula tui hlim cheng ka nuom a ni naw am. Ka hril suok ngai naw a chu ka hmangai hle che a nih ti khawm i hriet nuom chun i hriet ta tho ka ring. Kei chu mi rethei, pieng dana khawm mi hmusit le ngainep, thiemna tieng khawm suong ding nei lo ka la ni leiin, ka hung leng vet chun i nu le pa mit ka sukkham mei mei niin ka hriet a. I var le bengvar leiin ngirhmun inang lo, ruol pawlin i mi pawl a, hi ngawt khawm hi ka phu bak niin ka hriet. Thu vuongva ka hriet danin i nu le pahaiin i pasal ding lekha thiem an ngaituo fel ta niin an hril a. Chuong ang laia kei ka hung inrawl ve ringawt khawm chu mawng hlim ang chau ka ni ding a na, a thei ang tawpa insikieng ka tum a nih. Amiruokchu keimaa inthawka ka sikieng thei lo a um a, chu chu ka hmangaina che hi a nih. Hi lei hin kei khawm kan thei da hlak a nih, a ta. Lungkim chun, "U Thang, i ngaidan le ka ngaidan chu an ang tawp nawh. Kei khawmin ka hmangai che a, ka lungrila ngirhmun insang tak hluotu i nih. Taksa thila hausakna le retheina hi mi tinin ei chang thei vawng a nih. A poimaw tak chu mihriem mihriemna mizie hi a nih. Ka mizie dit zawng i put leiin ka ta ding chun hausakna hlawm i nih. Pawisa chu a mihriemin ei zir phawt chun ei la nei ṭeu thei a ni naw am. Mihriem mizie ruok chu inthlak mei mei lo a ni leiin mizie ṭha chu hausakna khurpui kang thei lo ang a nih. Pieng dan thua mihriemin dit thlang theina ei nei naw leiin inhmusitna ding ei nei naw a, inngaihnuoi chuongna ding a um bawk nawh. A ṭhen an pieng vangnei deu a, a ṭhen an vangduoi deu a. Mi vangneina chau ngaisanga mi vangduoina hmusit chu a siemtu Pathien hmusit ang char a nih. Lekha hlak i thiemna hmakhuo vawng a la na, a pieng hmasahai an pawl a lo insang hmasa lem mei mei a ni naw am. Ei zirtirtu hril kha i hriet zing naw maw? Inngaitlawm la, inngaihnuoi naw rawh, ti kha. Mani inngaihnuoi le inngainep chun tumruna a suksiet a, a san chu thil iengkhawm thaw tak tak hmain huphurnain a zui hmasa leiin, chu chun hlawtlingna lampui a dal hlak. Chuleiin mani inhmusit chu mani le mani chang thei lova hruia inzem ang a nih. Mi mi hmusitna chu mani ngeiin ei let khup thei a, tumru zuolna khawm a mi pek thei bawk a nih, tiin a dawn a. RTT chun a ngaizawngnu thil thlir dan chu puitling a ti hle a, a hmangai zuol sawin a hriet a. Kim, i ngaidan ang chun mihaiin ngai ve hai sien chu khawvel hi an hawi bik sawt ding a na, amiruokchu i hrietthiemna lungril ang put mihriem an tlawm si a, a pawi a nih. Ka hmu dan che chun sawn chu hril lo, nu le pa thisan nauhai reng reng hi nu le pa kara leng nauhai nekin khawtlangin hang hmusit tum elna ei neiin ka hriet a. Nu le pahai chu tukhawmin an thi ei dit nawh, amiruokchu vangduoina an lo tuok leiin nau fahra an ni el a na, an dit thlang a ni nawh. Ei hmusit chun an vangduoina kha ei hmusit char niin ka hriet ve a, mihriem lungril hi a lo mak ngei, a ta. Lungkim chun, a mak reng a nih. Hi ei khuoa mi hausa Lala pa khawm hi zan khat mit siem lo tuok ta thut sien la chu, miin a nauhai an hung en dan chu hung danglam dai naw ni. Tuta an hausakna far thla lo dawngtuhai po po khawm hi zan khat karin inrel hmang el an tih. Chuong ang bawkin ei venga hmeithai Rama nu khawm hi zan khat thila mi ro phum ruk hmuin hausa phut sien chu a zinga inthawkin nu var le nu inzaum hung kai a ta. Thingpui pek seng naw khawp a ina mi hung chuong lut el an tih. Kohran chen khawmin hung inzain tuta nuhmei inkhawm changa ṭantu khawm ni phak ve ngai lo saw an ṭhuoitu dingin hung thlang ngei ngei an tih. Tuta ei kaina sikul indintu Pu Rochunga Pudaite, Pathien ang tawpa sie sanga a mipuiin an hur em em hi a san tak chu a par tlan ding a um lei a nih. Thingtlang khawrila hren pereng keiin tapsaka a el pha mei mei sien chu pantu khawm hmu zo kher hlak a tim. Nang khawm lekha i hung thiemin sang pha chu tuta mit sir khawma en nuom nawtuhai che hi in ina hung leng hlu an ta. Nupui i nga ngai nawtu che khawm hin an naunu pasal dingin kher an ti che a, bu faka ko zing ut an ti che a, an inro em em, an arpui intui lai khawm ar hmai bo mei mei tiin i fak ding chun inro ṭhak lovin vaw thlung an ta, thirbela sahrik le inhmuitir an tih. Tu ruok hin chu i ta dingin arin hmai a la nei a, upahai ti danin ar suktul khawm i la hlaw zo hri naw ding a nih. Ka hmangaina ruok chu i hni hma daiin i hlaw der ta a, khawtlang le ka nu le pahai khawmin chu chu inchu pek thei nawng an ti che, a ta. RTT chun, Kim, i kawla hin um zing thei lang chu ka nun a hlim awm ngei. Hma tienga beiseina hlim ram i mi hang inthlirtir ringawt khawmin ka lungril a hlim a, tumruna a mi pek zuolin ka hriet a, ka lawm ngawt el. I hmangaina i min hlan tluka lallukhum ropui hi ka dam sung um thei ta naw ni, a ta. Chengkawl kal chawia hmangaina hnik tima lawn an ni leiin in an tlung chun khuo a lo inhnu ta hle a, ni a lo liem vang el ta a. Lungkimin in a hang tlung chun a nu hmel chu a hlim naw hlein a hriet a, ana chu a ngaisak nawh. A nu chun, I ruolhai hlak an hung tlungna tina tlang an ta a, khawlai am i la hung tham hmang hlak a na, tuta i hung tlung chau chu, tiin an dawn a. Lungkim chun inthiem naw deu hlekin khel a hril a, Ka cycle a sie a, ka la hung insiemtir a, kan hnuk pha a nih, a ta. A nu chun vin deuvin, I cycle siet lei a ni naw kha, i ruolnu Sawmi'n iengkim a mi hril vawng, tlangval le in intlawn thu khawm a mi hril, khel chu mi hril dal rawh. Tlangval intlawnpui nuom a ni khawma, mi pangngai deu khawm intlawnpui la, sawng ang sawn le hang intlawn reng reng chu in zak naw am a nih. I pasal ding lekha thiem ei ngaituo laiin mi dukdak lo, sawn le in lo inzui reng reng chu i lungril khawm a lo van hnuoi reng reng de, ngaizawng khawm i lo ngaizawng hrim hrim am a nih, tiin lungsen deuvin an dawn a. Lungkim chu a lung a na hle a, a ngaizawng chau khawm ni lo, a hmangai tak chuong ang lawma a nun a lo hmusit chu a tuor na hle a, insum zo lovin a mitthli a far ṭuk ṭuk el a. A nu chun, Hril rawh, i hril naw chun i tuor a sa ding a nih, a ti zui pei a. Lungkim chun, Nu, Raltlanthangin i chunga iem thaw suol a nei a, i thei da bek bek chu. Sawna a pieng chu ama thu an lem, a vangduoi a ni el an nawm, mi vangduoina chu hmusit kher a ṭul lem, lunginsiet lem ding an nawm, mi dukdak lo a nina ka hmu naw a, mi lungril ṭha, inngaitlawm tak, hawihawm thiem le mi pawl inhawi tak a ni ruok chu ka hriet chieng. Ka ngaizawng chau ni lovin ka hmangai a nih. Chuleia i mi thei da ding an chun i mi thei da ding an el, tiin a nu chu a dawn a. A nu lungsen taluo chun a bahrika a lak a, a ben zawt zawt el a. mi zakmawnu, mi lunginsiet um, mi pumpam hmai, mi tirdak um, sawn ka hmangai dam i hang ti chu inzak chei naw maw? Saw sawn sawn ieng am fain a dawnpui che a na, mi sukmuolphotu ding chauva nau ka hang nei che chu ka van sir ngei de aw, i pa'n a hriet pha lem chu tan bawng neng nuom a ti che, i va hang rimsi char char ding de aw, tiin a vuok zawt zawt a. Lungkim chu a nu'n a vuokna chu na a ti lei ni lovin, a ek ṭawng khawm tluk lo khawpa a nu'n a ngaizawng a hang ngai lei chun lungse takin a ṭap a. Zantieng a pa a hung tlung a, a nu'n a chanchin a hang hril chun a lungsen chu a tho thut a. Khaw, chuong ang nau mi sukmuolphotu chu hang sat bawng neng ka tih, ti pum chun chem chu a lak vut a, a na chu a nuhmeiin a man leiin a thaw ta em naw a. A pa chun, Silmat sikul kai thei ta naw ti ni, Raltlanthang le inhmu ta bawk naw ti niu, in intlawn nawk ni chu ka vuok hlum ni ding che a nih ti hre rawh, a ta. A lungsen chu an thin ngur ngur el a, an khuoa neinung pawla hril an leiin a pawisa nei tlawmte chu a sung a, khawvel dang a hmu phak si nawh. Zan bu an hang fak chun Lungkim chun a fak nuom ve ta der dal a, Lungkim le an intlawn thua a sunghai an lawm naw zie thu hril an nuom a nih ti chu a ring tak a. Zam takin Lungkim sangpa chu a zui ta a, in an hang lut chun tap kho tlanga inṭhung a nu le pa chau chu a hmu a, mak a ti deu deu a. RTT-in an hmel a hang hmu chun thil iemani indik lo a um ti a hriet nghal a. Lungkim pa chun, Raltlanthang, mak khawm ti naw la, titipui vak che kan nuom a nih. Kan naunu le hin in lo inngaizawng a ni awm a, amiruokchu a pasal ding lekha thiem kan ngaituo pek zing lai a ni leiin, nang chu tleirawl khawm i la na, hung inther buoi ta naw la ṭhang a tih, a leng khawm hung leng ta naw la, khawlaia khawm intlawn ta naw inla kan nuom. Lekha inchuk ṭan chau in la ni leiin, i lekha inchukna chau ngaituo la, i pahaiin an tirna san che khawm ni ngei a ta. Thil hmang lo dinga chu i lungril seng naw la ka nuompui che a nih, chu chau chu a nih ka hril nuom, a ta. Lungkim chun khuma inthawkin an ṭawng chu a hriet phak vawng a, a mitthli dang zo lovin an hnit fak fak el a. RTT chun inngaitlawm takin, A ni ngawt el, in naunu ka phu phak lo ka lo hmangai leiin ka thaw suol a nih. Pasal ṭha tak a nei ka ditpui a, hung leng khawm hung leng ngai ta naw ning a, amiruokchu ka hmangaina ruok chu, tiin hang hril zawm pei a tuma chu a hnuk a ul leiin hril zawm thei ta lovin a suok a. Pindana Lungkim inhnik ri inri fak fak chu a hriet zing a, a va biek ngam si nawh. Lungse em emin an khaw kawla tlanga chun ama chauvin a fe a, hnemtu ding tukhawm um lovin a ṭap tlawk tlawk a. Zantieng Lungkim le khawvel theinghila lampui intawia an titi mel mel lai le a hnunga thil um danhai a hang ngaituo chun tuiṭhapui a leta lung let vut angin a hriet a. Romei bawm chuk Len tlang, Saidan tlang, Teising tlang le Hringkawt tlanghai chu a thlir vel a. Thla thar de tir eng dal ri hnuoia chun ngui chupin zan mu a rem a. Thinghna ṭawl a sir ri rep rep chau naw chu ri dang a um naw a, khawvelin a ngirhmun chu a sunpui amanih ti hiel khawpin a re ṭhup el a. Hna hlui thlaka a thara hung inder suok thinghna inno hlep hlep hai chu ṭhal thlifim dam tea hung hrang chun a thawi hning sel sel a. Chu thlinem chun thawi dam nekin Lungkim inhnik fak fak ri chu a na a hung mut lut a, an hnikpui a. Thla de tir thlang kawl rawn Hringkawt tlanga an her liem lai chu a thlir vawng vawng a. Lungkim le an inhmangaina thla de tir lir hman lova nu le pa dodalna tlang lienin a hang hli nawk el chu a ngaituon tur harsa a ti hle a, a awm a hip vawng vawng el a. Dam tein inring takin chun le zu tlang za rel reng, simthli ang hrang sin khawm, chorul lo hmangai, i zun zam hin kieng zai reng a rel si nawh, tiin a sak vawng vawng a. Tlanga inthawk chun zan sawt hnungin a hung kir a, hang zal a tuma chu a in thei an ring naw leiin, ma khat chauvin zantienga Lungkim le tu dang ngai lova an insawmna hmun chu a sui ta lem a. Naupang chite a ni laia ṭap lawm lawma a pahaiin an fen hmangna hmun, a tlangval hnunga a ngaizawng nu le hmangaina biethu an hrilna hmun ngei chu a ni si a. Suna lam sira chawla hna an ṭhung phahai chu a pangngai tein an la pha zing a, amiruokchu tina mi an inchang ta lem si. Tuiṭhapui kama chun an ṭhung a, li dum kulel chu a thlir a. Chu li rila chun Damlai lampui sui tawpa zal vawng vawng a nuom a, amiruokchu chu chu thil ṭha niin a hriet bawk si nawh. Lo thaw ta sien la, a hnunga lungkim beidawng ding chu a ngai ngam bawk si nawh. Ṭiu lungtehai chu a lak a, lia chun a deng lut, a deng lut a. Tuilienin a hrut dawk an ngawt naw chun hung suok ta lo dingin an pil vang vang a. Lungkim a hmangaina tuipuia chun a lo pil ve ta a. Lungtehai ang bawk chun mani theina ringawt chun a suok thei ta naw a nih tihai chu a ngaituo zawm pei a. Iengkim a ngaituo chun a pangngai an tawp vawng el a. A chang chun khawvel pumpui hi a hang theida tum a, a na chu a hlawk naw bakah theidana lungril hang pai reng reng chu a nuom bawk si nawh. Zan a sawt hle hnung chun a tho va, khuo tieng pan chun a kir nawk ta a. Lampuia lungkim le an ngirna hmuna chun a ngir a, hmar tieng a hang thlir chun zangkhuo a lo bungbu ta hle a. A lungrila chun thil pakhat a hung lut a, chu chun a beidawngnahai chu a hnem deu huoiin a hriet a. Mi hmusit le deusawnahai chu a chunga tla hlak sien khawm, thei tawp suoa lekha inchuka mithiem a hung ni pha chun, chuonghai popo chunga chun lengin zangkhuo a lan bungbutir thei ti a ngaituo a. A ring Pathien chu danglam ngai lo a ni phawt chun, a thiltum chu inhlawtlingtir ngei dingin a ring tlat bawk a. Chu beiseina kham hrui chu inthla lova chel tlat dingin ama le ama thu an tiem ta a nih.